Witam Was pięknie, Rostomili. Posłuchajcie dziś o słowie gwara. Ja tego słowa nie mam rod, ale na drugą stronę, jak się na to człowiek podziwo, to słowo gwara używam, bo na każdej mojej miniaturce, w każdym tym moim odcinku, to w tym drzistaniu je ikonka, miniaturka, a tam je gwara cieszyńska napisane. I dzisiaj Wam wyłożę to, czemu tego słowa gwara nie mam rod, a jednak go używam. Jeśli że chcę myślał, że tego słowa gwara już nie będę wobec używał, ale wiecie, jak się powie cieszyńsko rzecz, to poradzą spokopić, a zrozumieć inny tustelocy. Bo cieszyńsko rzecz to je nasza mowa ziemi cieszyńskiej. A gwara cieszyńska, jak napiszę, no to ich ktoś ze Szczecina i z Warszawy i z Krakowa wie, że to jest ta nasza cieszyńska rzecz. Także używam tego słowa gwara z tego, co by i ludzie z Polski poradzili wychledać tą moją stronkę, to moi pisani, bo inaczej by to moi pisani, a ten mój kanał oglądali inny tustelocy, a to, że jest napisane gwara cieszyńsko, czy gwara cieszyńska, to wychledą mnie i Warszawiok, i Poznaniok, i z tego używam słowa gwara. Ale ja tego słowa nie urod, bo gwara to jest takie słowo, co mi się kojarzy bardziej z haresztantami. Haresztanci mają gwarę haresztancką między sobą. Mają takie słowa, taki kod językowy i oni se między sobą tam wyrządzają tą gwarą swoją. Gwarę mają też ci, co chowią gołębie. Ale my, co bywamy na cieszyńskiej ziemi, ludzie tustelocy, mamy rzecz. A rzecz to jest coś więcej jako gwara. To jest coś takiego, co słychać dycki, jak rządzymy, wyrządzamy, fulomy, bulczymy, mówimy, a jeszcze kaj co. Widzicie wiele słów na jedną rzecz, co człowiek robi. Jak ludzie tustela pospołu rządzą po naszemu, to mają jakąś rzecz, jeden do drugiego. Musimy też kapkę tej naszej rzeczy i bronić, co by nie umrzyła. Tuż teraz jest taki czas, że to na jest od nas zależy, jeśli ją domy dali następnym generacjom, albo ona umrze, albo ona będzie inny w książkach, może zostanie na moim kanale, jeśli YouTube będzie istniał, będzie egzystował za 50 roku, ktoś se cyknie, poogląda se to moje drzystani, a rzeknie, no kiedyś był taki język, taką rzecz, ale u niego już nie ma. Także teraz jest ten czas, co możemy tą naszą rzecz jeszcze kapkę bronić, a musimy ją fest bronić. A czemu nasza cieszyńska rzecz umiera? Z tego, że my są sami winni tego, że ona się traci. Bo nasi fotrowie uczyli rządzić po naszemu. A my już po naszemu nie uczymy rządzić naszych dziecek. I oto też widzę po sobie, że ja z nimi rządzę po naszemu, ale jakoś one są, ten język polski zafezdje w komputerach, w komórkach i tak dalej, i tak dalej. I teraz jak przestaniemy wyrządzać po naszemu, no to rzeczy nie będzie. A zostanie coś próżnego. Ale cieszyńskich rzeczy musimy bronić przed tymi wszystkimi, co by chcieli, co by język śląski był jeden dla wszystkich, a tacy są. Ja nie będę mówił nie będę ich mianował, ale teraz jeden panoczek, taki dość ważny, pojechał se do Brukseli, do Parlamentu Europejskiego. No i tam se oblik Brutzlik
no i prawił, że gwara śląsko, język śląski musi być, gotka śląsko. I przed takimi się musimy bronić, wiecie, bo nie może być tak, że gotka śląsko, czy język śląski nas jak parazol zasłoni i pod tym parazolem będziemy wszyscy. Cieszyniocy, Górnoślązocy, ci ze Śląska Opolskiego i tak dalej, i tak dalej. Toż to nie ma prawda, że my mamy gotkę śląską, bo my nie godomy, my rządzimy, a musimy to sam pierunom wykładać, tak aż to spokopią. Kieby nie rzecz, to by nie było naszych pieśniczek, nie byłoby tańcowania, nie byłoby tego, co piszemy po naszemu. Kieby nie rzecz, to by nie było chałup, co ludzie stawiali, a jeszcze stawiają. Nie byłoby obrzędów, nie byłoby zwykłów na roztomańte święta, nie byłoby jodła na każdą, a przy niedzieli. Nie byłoby chlebiczka, nie byłoby pieca, co się tam ten chlebiczek piecze. Nie byłoby tradycji, bo by foter nie poradził synkowi życ, jako się robi na gruncie, a matka by nie poradziła dziołsze powyrządzać wszystkich recepisów na jodło, a na buchty. Kieby nie nasza rzecz, nie byłoby isto ani nas. Tuż pyty, miejcie w zocy naszą mowę, naszą rzecz, skryskierej wszyscy, co na naszej cieszyńskiej ziemi mamy, a bez niby wiela wiecy ani nie uwidziało świata. Wszystko mamy skryz tej naszej rzeczy. A niech was nie będzie gańba po naszemu drzistać we Warszawie, w Krakowie albo Poznaniu, bo nasza cieszyńska rzecz to je przeca język Reja Kochanowskiego. O tym też musimy pamiętać. To jest starożytny słowiański język, co się tutaj u nas obstał. A kiejsi hańdowni, podobnie jako my, rządziło kupa Polaków. Kiesi, tak oto w XIII wieku, język polski to była gwara. Toż widzicie, że mamy wielkucny dar. Co my go dostali, tuż musimy pospołu go opatrować. A jako to robić? Opatrować rzecz styknie, jak odebrzemy gębę, a będziemy z kimś sikaj wyrządzać. Albo aspoň drzistać, albo fulać. I roztomili na tej mojej miniaturce je napisane gwara cieszyńska. Ja wiem, że mnie to też kapkę mierzi, ale ja to napisał inny z tego, co by i Polacy mnie naszli. Co by ci Polacy, co mieszkają kansi ja nie wiem, w Gdańsku, we Warszawie, w Krakowie, się dowiedzieli, jako się tutaj rządzi na tym na tej naszej ziemi cieszyńskiej. I jeszcze chcę wam żyć, że tak jako ja rządzę, to się rządzi jeszcze teraz w Małych Kończyc, w Kaczyc, we Skoczowie. Ja wiem, że ta nasza cieszyńska rzecz to nie ma monolit. Także nie bierzcie to też tak, że tak jak ja rządzę, to się rządzi na całej ziemi cieszyńskiej. Nie. Bo inaczej się rządzi w Istebnym, inaczej w Jaworzynce, we Wiśle, w Trzyńcu, w Karwinej i tak dalej, i tak dalej. Ale to, że się to tak, ta nasza rzecz je tako roztomańto, to też je ten urok tej naszej rzeczy, że to nie ma tak, że wszyscy rządzimy stajnako. Tuż roztomili, musimy bronić tej naszej rzeczy i brońcie ją, wszyscy ci, co poradzicie rządzić po naszemu, niech was nie będzie gańba coś napisać. Jak was jest gańba napisać kansi na internecie, na Facebooku, to mi dejcie, poślijcie mi to. Ja mam kontakt napisany na mojej stronie gwaracieszyńsko.com i ja się na to podziwam i wam rzeknę, czy to je czy to je po naszemu czy nie, ale każdy rządzi inaczej. Tuż niech was nie będzie gańba rządzić po naszemu.